Kobun logoiyot nekoityi korikab kabarastaet komwa afisayat neo en benkitab Cooperative, Dr. Gideon Muriuki, kole iboru noto kole tesetai konyoru ichek logoek chebo tetutik chesuldoen benkinotok chetokchingei kanabtaetab mung'aret ak cheng'etab walutik en makutik chetindo customers chebo benkinotok. En kebeberta nebo mung'aret, komwa Dr. Muriuki kole kotesak mogornotet koboto tuguk cheterter chenomu benkinotok en kebeberta nebo 10.1 en bogol, ole konyor silingisiek bilion 664.9 ingekerchin ak bilion 603.9 en kenyit nebo 2022. En kasarata kotesak besenwek chekoikoito benkitab Coop en kebeberta nebo 10.7 en bogol akoi bilion 365.4 kong'eten bilion 330.1 en kenyitab 2022. Kora ko katesak rabinik chekonorotin en benkinotok en kebeberta nebo 9.7 en bogol akoi silingisiek bilion 463.9 kong'eten bilion 423 en kenyitab 2022. En komosta age kobor walutik chekaimong benkitab Cooperative kole kotesak rabinik chekonyor ichek anan total operating income en kebeberta nebo 3.0 en bogol akoi silingisiek bilion 34.5 kong'eten bilion 34.4 en kenyitab 2022. Nito ko en kasarta nekatesak net interest chekonyor Coop kobun besenwek chekikoito en kebeberta nebo 2.3 en bogol akoi bilion 21.5 kong'eten silingisiek bilion 21.1 en 2022. Kotiengei Dr. Muriuki ko agenge en tuguk chekoyai benkitab Cooperative kotestai kokimit boisiet ak konyor melekwek chemiten barak ko boisietab musoknotetab kasari. Agenge en choto ko nekotoi benkinotok koboisie musoknotet nelel nenaat ko Finacle kobun kampunit nebo Infosys, ne notok ko musoknotet nekikibarasta koek neindoi en sekta nebo benkisiek en kenyitab 2022. Kikotestai kora benkitab Cooperative kobara mung'arenyin akoi emotinwek ak sectors alak ko oret nebo kotesyigei melekto. Agenge en mung'arosiek chetindoi Coop ko nebo Coop Consultancy and Bancassurance Intermediary Limited nekonyor melekwek chebo silingisiek million 591.3 komakitil aisurut kong'eten arawetab 4 akoi 6 kenyini. Kora konyor benkitab Cooperative Bank of South Sudan nekikilumda en kibagenge ak serikalitab emetab South Sudan melekto nebo silingisiek million 205.1 komakitil aisurut kong'eten arawetab 4 akoi 6 kenyini. Victor Korir, Kass, Nairobi.